Aga igal juhul nüüd ma siin olen ja täna on plaanis rääkida Heiani perioodist ja Sei Shonagoni teosest Padja märkmed ja siis sellest, kuidas Heiani ajastu elu Jaapanis Sei Shonagoni pilgu läbi välja nägi. Et kõigepealt ma teen mingisuguse väga üldise sissejuhatuse sellesse ajastusse, sest ma kujutan ette, et väga paljud teist võib-olla ei ole sellega kursis, paljud võib-olla on, aga ikkagi on hea aega, et üle kurrata mõned põhitõed. Ja siis lähen ka konkreetsete teksti katkete juurde, mida ma olen püüdnud selle loengu tarvis tõlkida. Et kõigepealt siis juttu tuleb Heianist, tänapäevase nimega Kyoto. Ma ei tea, kui paljud teist on Kyotos käinud, tõske käed, kes on. Järelikult üks inimene on. Ja tänapäeval reisitakse palju, paljud inimesed on Kyotos käinud, aga paljud ei tea, et Kyoto vanalinn on Heian. Ja selle nime järgi nimetatakse siis tervet ajastut Jaapanis, mis sai alguse 794 ja lõppes kuskil 1192, kui võim läks sõdalaste kätte. Ja siin slaidil te näete sellist tüüpilist turistifotot, see on tehtud Keomisu templi treppidelt ja miks ma just selle valisin, on see, et see on tehtud siin pool mägedes ja kui te seda pilti vaatate, te näete teisel pool paistavad ka kaugemal mäed. Kyoto, vana nimega Heian, asub mägede vahel orus ja seetõttu ei ole saanud kunagi palju suuremaks paisuda. Kui te käite tänapäeva Kyotost, on ikka endiselt väga väikene, hoonestus on madal, ka regulatsiooni tõttu, mis seal on kehtestatud, minu teada ei tohi vist üle 4-korruselise majusel ehitada, et mitte lõhkuda vaadet. Ja säilinud on tegelikult suur hulk sellest Vana-Jaapani kultuuripärandist, mida on siis võimalik Kyotos neid mäeservasid pidi jalutades tundma õppida. Tänapäeval Kyoto kirjutatakse kahe Hiina märgiga, millest mõlemad tähendavad tegelikult pealinna. Nii et tõlkes võiks siis olla pealinn. Ilmselt on see siis selleks, et keegi unustaks ära, et see oli väga pikka aega Jaapani tegelik pealinn ja ta koliti praegusesse Tokiosse vana nimega Edo tegelikult alles aastal 1868, kui keiser siis Kyotost siirdus tänapäevasesse Tokiosse. Nii et tegelikult väga pika ajavältel oli ta pealinn. Tokio tähendab tõlkes idapoolne pealinn, aga Kyoto siis tõeline pealinn, see vana kultuuri häll. Ja ka Kyoto inimesed on väga teadlikud oma sellest iidsest pärandist ja kujutavad ennast ette. Ka tänapäeval Kyotot kujutavad ette ikkagi kultuuri pealinnana. Kyoto sõprus linn on Pariis. Ja kyotolased vägagi identifitseerivad ennast sellise Euroopa vabama õhkkonnaga ja vastandavad ennast sellisele Tokio jäigale tulemustele suunatud progressiivsele maailmavaatele. Nii et kui väga lihtsustada, võib öelda nii, et Tokio on tulevikku vaatav ja Kyoto on võib-olla rohkem minevikku vaatav. Aga loomulikult see on võib-olla mõnevõrra suur üldistus. See Heiani ajastu on olnud läbi terve Jaapani ajaloo tuntud kuldajastuna. Et tegelikult siis see mõnisada aastat valitses täielik rahu ja tundus, et inimesed võivad elu täielikult kontrollida. Nii et see Heiani pealinn ehitati 794. aastal Hiina eeskujudel ja Heiani nimi on tegelikult ka Hiina vana pealinna Chang'ani järgi pandud. Chang'an hiina keeles tähendab pikka rahu, Heian tähendab lihtsalt jällegi rahu ja korra ajastut. Ja nii nagu tolleks, et pealinnade ehitamisel Hiinas oli kombeks, pealinnade ehitati alati siis niimoodi, et suuremad maanteed jooksid põhjast lõunasse ja väiksemad põiktänavad siis idast läände. Ja ideaalis siis need linnanurgad oli mõistlik asetada linna planeerimisel niimoodi, et sinna sattuks mõni suurem mägi. Sest usuti, et
nurgas, just selles ülemises nurgas, on teemoni värav, mille kaudu siis kurjad jõud võivad linna sisse tungida. Tondid ja igasugu peletised liiguvad alati diagonaale pidi. Nii et inimeste valde kord on alati ruudustik, diagonaalid, kurjad jõud ja seetõttu siis nurgad. Ka Heiani puhul nurgas asuva mäe peale ehitati Henri Akkuisi suur tempel ja keskus, mis siis kaitseb ühtlasi seda kõige hirmsamat väravat nende kurjade sissetungijate eest. Ja siin linna allservast üles hakkab jooksma Suzaku tänav. Selles paigas on Rashomoni vära, mis on teile võib-olla paljudele tuttav, kas Akuta Kavariunaske novellist või võib-olla Kurosawa filmist Tihnikus. See peatänav jookseb üles, kus siis asub Keisri palee ja kõiki tänavaid on, kõik põiktänavad on nummerdatud, nii et Keisri paleest allapoole on Ichijo, Nijo, Sanjo, Shijo, Gojo, ehk siis esimene, teine, kolmas, neljas, viies ja kuues põiktänav. Nii et ka tänapäeva Kyotos tulete rongi pealt maha, siis te võite neid põiktänavad pidi, need nimetused on endiselt säilinud, seitsmes, kuues, viies, neljas, kolmas, teine, esimene. Ja seetõttu on peaaegu võimatu ära eksida, kuna alati on üsna selgesti aru saada, kummas suunas te liigute selles linnas. Nii, ja sellist ruudulist lehte meenutav linn, siis milles elas siis kõrghetkel oma 200 000 inimest, oli tolleaegne tõeline metropol ja keisri õukonna ümber tekkis muidugi selline aristokraatlik elu, millest ma kohe lähemalt räägin. Aga nüüd, miks see koordinaat teljestik nii oluline oli? See on seletatav sellega, et võeti üle Hiina kalender ja Hiina elementide õpetus, millest tulenevalt siis, noh, meile kõigile on tuttav see aastad, on härja aasta, praegu hakkas rotti aasta, aga tegelikult tolleaegses kalendris, kuu kalendri järgi, siis arvestati aega, oli ka kõikidel ilmakaartel ja suundadel oma väärtused ja need väärtused siis jooksid nende sodiagi loomade järgi ja ühtlasi ka viie elemendi järgi. Ja selle süsteemi põhiselt siis tekisid sellised olukorrad inimeste elus, kus mingisugusesse suunde liikumine teatud kellaajal oli väga soodus ja teises suunas liikumine jälle ebasoodus. Ja selleks, et nüüd täpselt teada, kuidas ma põhi, lõuna või ida, lääs suunal paigutun, oli siis esiteks see ruudukujuline linn väga mugav, aga teises küljes siis kalendris ma pidin kogu aeg jälgima. Näiteks võib-olla ma tulin täna siia loengut pidama. Selle kalendri järgi ma muidugi kontrollinud, kas Tartu suund Tallinnas tulles oli üldse soodus või mitte, aga võib-olla ma seadsin oma elu seda tehes praegu ohtu, ma ei tea. Ma ei ole täpselt kontrollinud. Ja muidugi siis muidugi siis oli see tolleaegsete meeste jaoks väga mugav süsteem. Meestel oli mitmeid erinevaid naisi, seda me näeme ka Seishonaguni padjamärkmetes. Ja nende naiste vahel liikudes tihti peale väga kasulik põhjendus, miks mitte minna ühe naise juurde öösel, vaid jääda hoopis mõne teise naise juurde, oli see, et oli parajasti tegu suunakeeluga. Nii et kalendrit tuli väga põhjalikult uurida ja selle kaudu sai kõik ära põhjendada. Näiteks siis seal samas padja märkmetes on selline tüüpiline läkitus mehelt, mida võis naine tollel ajal saada. Järgmisel päeval sain keskpealik Tadanobult läkituse. Asusin eile palverennakule Kurama templisse. Täna õhtul ei saa ma paraku suunakeelu tõttu otsejoones tagasi tulla, vaid pean tegema väikese kõrvale põike. Jõuan koju homme hommikul. Pean sinuga kindlasti ühest asjast rääkima. Oota mind ära ja ära lase mul liiga pikalt koputada. Naised olid siseruumides, kui mees hilisel õhtutunnil või varahommikul kohale jõudis, siis tegu oli paperist lükkand seintega, ta koputas selle posti peale enamasti niimoodi mingisuguses kindlas rütmis.
ja tihti vist oli osadel meestel ka oma selline morsekood välja mõeldud, et erinevate koputuste järgi oleks võimalik aru saada, kelle juurde tuldi, kuna naisterahvad elasid avatud ruumis ja kui keegi koputas, siis kõik korraks võpatasid, äkki on minu juurde ja siis koputuse tugevuse ja muu järgi võis otsustada ja sammude järgi muidugi võis otsustada, kelle juurde täpselt tuldi. Ja tekstist on näha ka seda, et tihti peale ikkagi seda suunakeeldu väga tõsiselt ei võetud. Näiteks lõigus 22 kirjeldab seishonakonna asju, mis on vastukarva. Ja see vastukarva tähendabki sõna otseses mõttes, et ta nagu tekib peaaegu samasugune tunne, nagu keegi silitaks sind vastukarva. Niisugune teatav ebameeldiv või hõõrduv tunne tekib, kui midagi sellist juhtub. Nii et siin on siis keset päeva haukuv koer, kevadeni vette jäänud bambusmõrrad, kolmanda ja neljanda kuu roosade ploomiõitega kimonud suvehakul, härja ajaja, kelle härg on surnud, sünnitusonnike, kus laps on oma elu jätnud, sõenõu või tuleaase, kus pole süüdatud tuld, õpetlane, kellel sünnivad üksteise järel tütred. Minna suunakeelust hoolimata külla, aga sulle ei pakuta isegi süüa. Eriti vastukarva on see, kui see juhtub pööripäeval. Nii et mingisuguse väga tähtsa külastuskäigu puhul võid ikkagi suunakeelust hoolimata välja minna. Ja hiljem ma siin siteerin ühte lõiku, kus mees, tal oli hetkel mingid peres toimunud sündmuste tõttu liikumispiirang, et ta ei oleks tohtinud kodust välja tulla, aga ta ikkagi afišeeris seda, et vaatamata kõigele on ta välja tulnud. Sellisel juhul siis inimene pidi kandma sellist lipikud, et tal kehtib parajasti suunakeeld, tema puutumine on tabu, sest halb mõju võib üle kanduda. Nii et see on peaaegu, et nakkab see negatiivne mõju, mis kaasem näiteks, kui noh, ütleme kellegi perekonnas näiteks suri ära keegi, siis terve see maja elanikkond oli, sai selle liikumispiirangu mõneks perioodiks ja nad ei tohtinud tõesti teistega kokku puudata, kuna vanas Jaapanis usuti, et see surmaga kaasnev noh, puht füüsiline määrdumine on midagi sellist, mis võib üle kanduda teisele inimesele. Nii et. Või siis näiteks, kui naisterahvad keegi sünnitas või midagi muud sellist suurt sündmus, siis ka tihti sellega kaasasid erinevad piirangud. Suur osa sellest, mis moodi elu Heiani perioodil käis, on siis taastatav tegelikult naiste kirjutatud jaapanikeelsete tekstide ja meeste hiinakeelsete päevikute põhjal. Ja noh, loomulikult on ka säilinud need hooned. Ja üldjuhul on siis näha, et naiste rahvad elasid siseruumides üsna sellist toa sügavusse aheldatud elu ja teiste inimestega puutusid või välise maailmaga, need, kes nüüd õukonnas olid, puutusid tihti peale kokku ainult selliste suuremate väljasõitud ajal, kui mindi külastama mõnda templit, mingisugust loengut mõne suutra teemal ja sellisel juhul ka neid veeti vankrites, härja vankrites, kus nad ei tohtinud välja tulla, nii et üldjuhul siis need vankrid pargiti sinna templi lähedusse veidi kaugemale, nii et õpetaja jutt oleks kuulda, aga nad pidid tervet seda jutlust enamasti kuulema kardinate vahelt niimoodi tiiludes, et kes kõik on kokku tulnud ja mis seal ülepea räägitakse. Ja ka see Shonagoni pilk tema padjamärkmetes on tegelikult täpselt selline, et kui ta kirjeldab näiteks meeste tegevust kuskil templis mingisuguse ürituse raames, ta teeb seda enamasti kaugelt, et meie lugejatena peame ka sellega arvestama, et kui seal on mingisugune märkus, et ma täpselt ei näinud või ma täpselt ei kuulnud, mida üks või teine ütles, siis see tulenebki sellest, et naised väga lähedale esiridadesse ühegi ürituse puhul minna ei saanud ja alati olid siis suletud ruumis. Siin on Genji loo, see on 1800 aastal kirjutatud selline pikem tõlkes umbes 1000-leheküljeline proosateos, mille autor on Murasaki Shikibu. Ja selle teksti puhul on meil säilinud pildirullid, mis kujutavad enam-vähem täpselt seda, kuidas õuedaamid, nagu Sei Shonagon ja Murasaki Shikibu, sellel perioodil võisid elada. Ja siit pildilt on seda pilti ikka alati sellistel puhkudel kasutatakse, kui õuedaamid elust juttu tuleb, sest siin on näha, et keskel üks õuedaam
loeb parajasti teistele jutustust ette, et tal on käes kirjarull, teised naised siis kuulavad seda lugu, mida ta neil ette loeb, ja samal ajal siin vasakul pool on näha, et ühel naisel kammitakse juukseid, nad tegelevad oma igapäevaste toimetustega, ja tõenäoliselt siis see naiste kirjanduse ruum, mis jaapani keeles sellel ajal oli kirjutatud, nägigi välja umbes selline, et Murasaki Shikibu kirjutas seda Genji lugu, kus räägib siis sellise särava prints Genji seiklustest järjejutuna, midagi sellist, mille järgmist osa kõik ootasid, nagu meie võib-olla ootame telesarjas mingisugust järgmist osa, nii ootasid ka õuedaamid seda, et mis Genjist edasi saab. Ja enamus lugusid arenesidki niimoodi, et neid kirjutati tükk haaval, nii et nad ei olnud tihti peale kavandatud, noh, nagu ütleme tänapäeva romaan on, et kohe on mingisugune kindel siht silme ees, kuhu see lugu jõuab, see on algus, lõpp ja ülesehitus, vaid teda on kuidagi niimoodi servast väheaval juurde kasvatatud ja tihti peale, näiteks ka Genji puhul, viimased 10 peatükki on hoopis tõenäoliselt kirjutatud kellegi teise poolt, nii et ka autor võis poolel teel vahetada, nii et üks asi, mida me peame siis meeles pidama, on see, et need tekstid liikusid hoopis teissuguses ruumis, neid tihti peale ei loetud, vaid pigem kuuldi, nad olid osa suulisest kultuurist ja jaapanikeelne kirjandus heieni ajastul oli väga tihedalt seotud naiste sellise intiimse ruumi või meelelahutusliku eluga. Et selles igavuses, kus nad päevad läbi pidid tihti ühes ja samas ruumis olema, sünnibki siis tegelikult kirjandus, jaapanikeelne kirjandus, millele siis vastandub hiinakeelne kirjandus, mida kirjutasid mehed, ma hüppan siin ühe slaidi. Ja hiinakeelne tekst tolleaegs, et Jaapani jõukonlaste jaoks oli kas siis ajalooline kroonika, hiinakeelne luuletus, nende tõeväärtus oli alati suurem, sest hiinakeeles kirjutati alati tähtsaid asju, budistlike suutreid, kroonikaid, kõike seda, mis Hiinast oli üle võetud, sai lugeda hiinakeeles ja naistele ei peetud hiinakeele õppimist eriti kasulikuks tegevuseks, et see ei olnud ühe sõnaga seksikas. Kui naine teab liiga palju, kui ta oskab hiinakeelt, mõjus tolleksetele meestele pigem eemale tõukavalt ja naistega läbikäimisel siis hiinakeelt ei saanud kasutada, kirjavahetus käis jaapani keeles. Ja siin te näete, kuidas jaapani keelne silpkiri tegelikult tekkis. Te näete selles tabelis üleval on algsed hiinamärgid, mis on Hiinast üle võetud. Kõige paremal pool on Heiani An, see sama märk, mis esineb selles Heiani nimes, tähendab rahulik. Ja kuna hiina keeles foneetilist kirja ei olnud, silpkirja ei saanud kasutada, siis tuletati nende märkide kursiivvormidest silpkiri. Nii et selle sama kõige alumises rivis me näeme siis paremat poolt A, I, U, E, O. Need on nüüd juba silbimärgid, millest siis see esialgne emamärk või tüvimärk, millest nad on tuletatud, ei oma enam mingit tähtsust, nad on kasutusel silpkirjane. Aga kuna selline protsess tekkis, siis kana oli palju madalama staatusega. Kana tähendab tõlkes, mitte kana nagu eesti keeles, vaid karina laenatud nimi. Ja mana, ehk siis hiina märk seal üleval, seda kasutati sõna mana, mis tähendab tõelist märki. Et kõik, mis siis on tõeliste märkidega kirjutatud, on ehtsam tõele lähemal ja kõik, mis on laenatud märkidega kirjutatud silpkirjas, ei väljenda tõde nii selgelt, kuulub rohkem sellisesse intiimsesse emotsioonidega seotud sfääri. Nii et seetõttu siis tekib väga selge vastandus hiinakeelse kirjanduse ja jaapanikeelse kirjanduse, ehk siis kambuni ja vabuni vahel ja naiste tekstid on siis tegelikult need, kus jaapanikeelne proosa areneb, kuna naised vähemalt ametlikult hiinakeelt ei õppinud, Seishonagon näiteks õppis ja Murasaki Shikibu ka, siis nad kirjutasid oma tekste
mitte hiina keeles, vaid jaapani keeles, ja nii ongi kujunenud, et Jaapanis teatavas mõttes proosa ikkagi sünnib eelkõige naiste tegevuse tulemusele. Kõik need Heiani perioodi tähtteosed, naiste päevikud, monogatarid, jutustused ja siis see Sei Shonagoni tekst, padjamärkmed on kirja pandud naisterahvaste poolt. Ja noh, üks põhjus, nagu ma ennist ütlesin, miks selline suur vastandus tekib, on ka see, et miks Hiina kiri ja siis see Jaapani foneetiline kiri ei ole võrdse staatusega esialgu, on seotud muidugi sellega, et piktogrammid ja ideogrammid, mida Hiina märgid peamiselt on, tunduvad representeerivaid esemeid endid ilma igasuguse moonutuseta. Samas kui foneetiline kiri on seotud kõnekeelena, kõnekeelega alles kõne kaudu ta osutab tagasi asjadele, mis tõttu ta näib kuidagimoodi olevat teisene. Esiteks lainatud märgid ja teiseks ka see suhe kõnekeelega ja mingi teatava igapäevasuse sfääriga, mis noh, budistliku filosoofia seisukohast oli midagi sellist, mis on illusoorne, millest võib-olla inimesed peaksid üldse lahti laskma, tundus ka omaette kuidagi mõnevõrra väärtusetum. Aga loomulikult naiste tekstides seda sorti hinnanguid ei ole. Nii. Läheme siis selle padjamärkmete eneste juurde. Padjamärkmed on tegelikult nüüd juba vist kolmas viis tõlkida selle teose pealkirja, mis on algselt jaapani keeles Makura no Soshi, inglise keelde enamasti tõlgitud Pillow Book. Ja see raamatusõna esineb paljudes keeltes ka tõlke vastena. Et Eestis läks ka käibele see padjaraamat inglise keele eeskujul ja vist siis, kui tuli see Peter Greenaway film välja, Pillow Book, mis mõjutas selle pealkirja variandi kasutusele võttu. Rein Laud on varem tõlkinud katkendeid Sei Shonagoni teosest ja pannud pealkirjaks Märkmeid padja alt. Ja Uku Masing omal ajal, kui ta kirjutas Jaapani kirjandusest lühi ülevaateid, nimetas seda padjamärkmed lahku kirjutatult. Ja noh, hetkel mina siin loengus vähemalt kasutan seda varianti padjamärkmed kokku kirjutatud variandina, nii et hea laps mitu nime, aga mis selle nimega lahti on, ma kohe ka seletan. Padjamärkmete sünni kohta kirjutab Sei Shonagon selle sama teksti 319. lõigus, et on jõude hetkel üles kirjutanud asjad, mida ta on oma silmaga näinud ja südames tunnud, kordagi mõtlemata, et seal on sinna küsis, mida me küll kirja paneme. Keisel laseb kopeerida Sõõma Tšenni ajaloolase kroonikat. Ma võiksin sellest padja teha, ütlesin mina. Hea küll, võta need lehed siis endale, lausus Keisrinna ja andis paberilehed mulle. Et siin tegelikult kajastub täpselt see sama, mis ma just ennist ütlesin, et hiinakeelsed tekstid enne kõike. Noh, paber on väga kallis ja kui on vaja Sõõma Tšenni hiinakeelsest ajalookroonikast teha koopia, siis kõigepealt kasutatakse kogu paber selleks ära. Ja kui nüüd juhtub midagi üle jääma, siis on naistel nii-öelda pidupäev, et õueminister Koretsiga tuleb järele jäänud paberitükid tõenäoliselt, mis on siis selle pikema rulli küljest võib-olla lahti lõigates järgi jäänud, pakk sellised pabereid käes ütleb, noh, naised, tehke midagi selle paberiga. Ja naised istuvad maha ja mõtlevad, mida me siis nüüd õigupoolest kirjutama hakkame. Ja see nüüd, et ta ütleb, ma võiksin sellest padja teha, on õpetlastele väga suurt peavalu valmistanud. Sest mingis mõttes on võimalik, et ta võiski sellest padja ka, noh, et ongi nali, et ta mõtleski sellest padja teha. No meie siis kujutaksime ette, et padja püür, topin paperit täis ja riisipaber on hea pehme ja selline mõnus, et sellest saab ju täitsa hea padja teha. Aga see makura, milles siin jutt on, ma loodan, et pildi pealt on näha, vasakul pool, on tegelikult selline
üsna kõrge ese puust, mille peal on siis selline noh, pehmendus küll. Ja ta oli tegelikult selles avatud ruumis elavate naisterahvaste jaoks üks väheseid isiklikke esemeid, kus nad said oma isiklikke märkmeid ja kõike muud vajalikku hoida. Nii et see käis lahti, sealt sees on nagu väikene, no selline karbilaadne tühimik, kuhu on võimalik oma isiklikud märkmed panna. Nii et võib-olla siin on kohe mõeldud seda, et mitte, et ta ei tee patja, vaid et ta paneb sinna padja sisse oma isiklikud märkmed elust õukonnas. Noh, et hakkab päevikud kirjutama, kuidas käis rinna õukonnas elu käib. Aga teine variant on muidugi see, et ta võib-olla mõtleski, et näha, et nali, et siis sellisel juhul see padja ülemine osa võiks olla selline, mille saab riisipaberit rulli keerates tekitada endale, et vähe pehmendust kukla alla tekitada. Naiste juuksed üldiselt kasvatati nii pikaks kui vähegi võimalik. Siin on selle pildi peal on seda näha. Ja siin on näha ühte nukku, mis kujutab sellist naisterahvast ette Heiani perioodil, kellel on siis mitmekihiline kimono ja pikad juuksed tagant paistavad alt välja. Et seda tüüpi padi oli ka seotud selle praktiilise vajadusega. Need pikad juuksed selle padja ülemisest servast üle tõsta ja panna fikseerida kindlalt kael niimoodi, et siis öö jooksul võib-olla mitte väga palju keerata ja juuksed mitte üle liia sassi ajada. Aga magati sellise padja peal ka külili. Te näete paremal pool pilti Kenji Loo, jällegi sellest vanast emakist pildirullist, kus on näha ühte meest, kes just külili magades toetub selle peale ja tundub väga ebamugav asend minu jaoks, et ma küll niimoodi ilmselt magada ei saaks. Nii et selle makura ümber on mõningane segadus ja see teeb asja veelgi keerulisemaks, et Jaapani luules kasutatakse makura mõistet ka sellisel juhul, kui me räägime sõnadest, mis toetavad luuletust. Noh, näiteks selleks võib olla mingisugune kohanimi. Et igakord, kui ma ütlen Yoshino, siis see seondub alati kirsiõitega. Seda sorti utamakura, ehk laulupadjad või laulutugisõnad, on ka üks variant, mida siin võidi silmas pidada, et kuna see Shonagon oli hea kirjanik, siis võib-olla käis rinna ütles talle, et kirjuta midagi luulest või näiteks luulest kohanimedest, mida luuletuses võib mainida, millistes seoses luuletuses sõnu kasutada ja nii edasi. Et äkki oli plaanis kirjutada mingit sorti käsiraamat sellel teemal. Nii et ka see võib olla tegelikult makkure üks tähendus. Et igal juhul, kui vaadata seda teksti lõppkujul, on väga selge, et see Shonagon katsetas erinevate asjadega. Et see tekst tõepoolest sisaldab kohanimede loetelusid, asju, mida on sobilik luules mainida, mida ei ole sobilik luules mainida, mis on suurepärased teosed, mis on vähem suurepärased, seda sorti nimistud, aga samas ta sisaldab ka väga pikki päevikulikke lõike, nii et võib-olla mingis osas oli tal plaanis siis ikkagi selline õukonna kroonika kirjutada, mis oleks vastukaaluks sellele meeste hiinakeelsele kroonikale ja räägiks sellest, mis tegelikult juhtus. Kõigest sellest me teame väga vähe ja selle teksti saamisloo üle arutledes alati tuleb pöörduda selle ühe õnnetu lõigu üle ja siis alati lõputult arutleda selle üle, et mida siis ikkagi selle makkura silmas peeti. Aga kui me nüüd tuleme selle raamat märkmed küsimuse juurde, et juhul kui ta hakkas seda teksti kirjutama, siis tegu oli tõenäoliselt lahtiste lehtedega, mis hiljem kas siis vihikuks või kaustikuks ühe serva pealt nööriga kokku köideti. Nii et teksti kirjutamishetkel oli see tõepoolest siis mingi selline pakk lehti, mille peal oli kirjutatud erinevaid märkmeid. Zoushi, makurano zoushi on teose pealkiri jaapani keeles, võib tähendada nii selliseid lahtiseid märkmeid kui ka ühes servast kokku köidetud sellist vihikut või kaustikut. Nii et tegelikult on kõik need erinevad tõlkevariandid võimalikud ja eks see on lõpuks siis tõlki ja enese eelistus, millise versiooni juurde ta jääb. Aga see Shonagoni peamine peavallus ja samas lõigus ta räägib edasi, et seda paperit oli seekord kole palju. Ja tema mure oli selles, et kas tal on üldse nii palju mõtteid ja märkmeid, millega kõik need lehed täis kirjutada. Kõik need asjad, mida ta kirjutab, olid ikkagi, nagu ta ise ütleb, esialgu mõeldud peamiselt tal endale ja mitte teiste silmadele.
Ükskord aga jättis ta oma kirjutised lohakile ja vasakpoolsete paleevardjate keskpealik Tsunefusa, kes oli Seishonagonile külla tulnud, napsas need enda kätte ja tagasi enam ei annudki. Ja siis ta ütleb, et sellest hetkest alates hakkasid minu märkmed inimeste hulgas ringi käima. Nii et lugu on siis, noh, eks see Seishonagon võib-olla ilustab seda ka, et ega ma ei mõelnudki seda kellelegi teisele kirjutada ja näed, näppasid mult mu isiklikud märkmed ära ja levitavad neid nüüd õukonnas. Aga tõenäoliselt siis mingi esialgne variant sellest tekstist läkski liikvele võib-olla niimoodi, siis nõuti, et ta kirjutaks juurde, siis ta täiendas seda ja jällegi, kuna see teksti saamislugu on nii kirju, me ei tea, kas on näiteks hilisematel sajandil mõni autor sinna veel omalt poolt midagi juurde kirjutanud, kas kõik need lõigud, mis seal on, tegelikult kuuluvad Seishonagonile või mitte. Igal juhul on tegu mingis mõttes kolaažiga erinevat tüüpi teksti katkestest, nagu sai juba öeldud, mis siis moodustavad sellise väga mitmekesise terviku, mida lugedes peab kindlasti meeles pidama, et noh, tänapäevastes tõlgetes need lõigud on kõik numerdatud, aga see on täiesti meelevaldne, et tegelikult võiks neid lugeda ükstapuha millises järjekorras või teha endale oma versioon sellest padjamärkmetest, kus need lehed on lahtised, nagu kaardipakk ja segada seda või siis teha raamat lahti ükstapuha millisest punktist ja hakkada seda lugema ükstapuha kust. Sest tegelikult isegi need päevikulaadsed fragmendid ei ole kronoloogilises järgnevuses. Nad on täiesti laiali pillatud selles raamatus ja paljud üsna hilja ajalisel skaalal, väga hilja toimunud sündmused tulevad raamatus tegelikult eespool. Ja kuna aasta arvega midagi ei mainita tekstis, siis ilma kommentaariumit, et jääb sellest ajast, ajalisest järgnevusest tekstis ikkagi väga fragmentaarne ettekujutus. Et lugu hüppab sinna tänna. Ja nii nagu ikka Jaapani tekstide puhul, siis tekstid säilisid ümber kirjutustena, mida tehti riisipaberile. Riisipaber väga hästi ei säili ja putukate jaoks on riisipaber väga maitsev, nii et nad kipuvad käsikirjade sees suuri tükkega ära sööma. Nii et ka padjamärkmetest on meil tegelikult säilinud siis mitmeid käsikirjalise versioone. Kõige kuulsamad nendest on Noinbon ja Sankabon, milles siis Sankabon on hetkel eelistatum üldiselt uurijate ja tõlkijate hulgas. Ja see, nagu ma ütlesin, fragmentaarne iseloom selle teksti puhul, seda siis on kuidagi olnud raske žandriliselt määratleda, et mis žandr see on. Kohati on üles loetletud mingid kohad, kohati on päevik, kohati on just kui mingi fiktsionaalne, mingisugune katsetus kirjutada lühilugu ja kõik see on täiesti segamini paisatud. Nii et Jaapanis siis pika nuputamise järel hakati selliseid tekste nimetama suihitsuks, ehk siis pintstile järgnedes kirjutatud tekstideks ja siin on ka suureks mõjutajaks olnud Kenko. Rein Laud on kunagi tõlkinud Jõuda ja võrsed, mis on siis teine oluline teos suihitsu, ehk pintstile järgnedes kirjutatud tekstide žandris. Ja siin Kenko kohe ütleb alguses, kui jõude olles vaevaliselt päeva õhtusse veeretad, tuleb ette, et jääd tushinõud vahtima ning hakkadki äkitselt peas ringi keerlevaid mõtteid ilma mingi seoseta järjest üles kirjutama. Igasuguseid asju juhtub nende sekka, vahel on endalgi imelik. Nii et selline jõude hetkel erinevate asjade üles kirjutamine vabades seostes, see võiks siis olla suihitsu määratus. Ja ka Kenko tekst täpselt sellisena on kirjutatud. Kenko puhul on teada, et kui ta ära suri, siis ta tuba oli neid lahtisi lehti täis. Mõned olid seinakülge kinnitatud, mõned olid põrandal laiali. Ja täpselt samamoodi nad on tänapäevases väljaandes ka selles eestikeelses väljaandes numerdatud, aga nende järgnevus on teadmata. Nii et ka tema jättis ennast tegelikult järele paki lehti, mille puhul siis õpetlastel nüüd ka tänapäeval endiselt on tore mõistatada, et kas siin võis olla mingisugune loogiline järgnevus nende vahel või mitte. Või ongi see nii, et me võime lugeda neid ükstapuha millises järjekorras.
Nii et Genko on seishonagonist väga palju mõjutatud. Suihitsu žanr tänapäeval tähendab enamasti selliseid esseistliku mõtisklusi erinevatel teemadel ja need nimistud ja päevikulikud osad sinna alla enam rangelt võttes ei käi. Ja kuidas siis ikkagi mõelda sellest suihitsust, et Jaapani õpetlased on olnud ka segaduses? Et Matsiko Midori kava paljud teiste hulgas on näiteks pakkunud välja, et me võiksime seda kujutada ette tänapäevase blogina. Et blogikirjutaja on ka selline, kes paneb siis üles igasugu tihti peale, igasugu uit mõtteid ja ei allu mingitele väga rangetele žanrireeglitele, kuigi siin võib vist tegelikult vastu vaielda, sest et blogi vist tänapäeval juba allub visnagi selgetele mingitele piirangutele. Aga vähemalt Midori kava seda niimoodi ette kujutab. Ja ütleb, et see ongi selline asi, et 10 parimat kohta shoppamiseks tuleb nimistu kõige headest poodidest ja siis järgmine kord on nii, et kohtasin tänaval Andrest ja vaat, mis ta mulle rääkis. Et blogisfääris võib-olla see on tõesti loomulikum, et seda sorti hüplikus tekib ja et me võiksime ette kujutada seishonagoni siis sellise kõikide blogikirjutajate esiemana, kes just kui lõi sellise žanri, kus tõepoolest siis kõik asjad nendes seostes, kuidas nad parasti paperile kanduvad, võib niimoodi kirja panna. Ja et näiteks 6 parimat shoppamiskohta seishonagoni esituses ma loen teile ette. See on 11. lõik. Turud on Tatsuturg, Satoturg ja Tsubaturg. Kõikide Yamatoala rohkete kauplemiskohtade hulgas teevad Tsubaturu erandlikuks palverendurid, kes on teel Hasedera templisse, kuna see paik on tihedalt seotud Kannon bodhisattvaga. Veel võiks mainida Ohusa turgu, Shikama turgu ja Asuka turgu. Lihtsalt 6 turgu on välja toodud. Kusjuures on ebaselge, kas ta on ise nendes seal käinud või on ta teiste käest kuulnud. Ma arvan, et pigem see viimane, et ta on kuulnud, et need pidid olema päris head kohad, kus sa väid asju. Siis nimistute hulgas on muidugi väga pikalt tähelepanu pööratud erinevatele taimedele. Näiteks ma loen ühe katkendi 64. lõigust, mis on muidu väga pikk. Kuldpalderjan, laikellukas, lehtertapp, karjamaa, punahein, krüsanteem, metskannike. Ema juure oksad turritavad veidi vastumeelselt, kui ta lööb oma värvilised õied täies ilus lahti just siis, kui kõik teised lilled on külma sügiskaste all närbunud, mis on väga tore. Rebaseina ei peaks võib-olla tähelepanu väärsetne taimene esile tooma, aga mulle tundub ta väga armas. Samas nimi on tal kõlapoolest veidi õõvastav, kuigi see kirjutatakse Hiina märkidega hanede kojutulek. Ja siin ta toob välja selle, et kõlapoolest kamatsuka võib tähendada vikati vart, aga hiinakeelsete märkidega kirjutatakse see hanede kojutulek. Nii et kõnekeelse sõna ja kirjakeelse sõna vahe on väga suur erinevus. Ja seishonagon tihti paneb seda sorti asju tähele, just see tõttu ka, mis ma ennem rääkisin, et on palju teadlikum sellest kõnekeelsusest oma tekstis ja kirjutab üles ju dialoogi inimeste vahel. Näsi niin pole kuigi erksa värviga, aga meenutab veidi sinivihma ning õitseb nii kevadel kui ka sügisel, mis on imetore. Lespedeetsa sügava tooniga õitele ja nõtketele oksadele, mis hommikukaste raskuses ühele ja teisele poole looka vajuvad, ei leidu võrdset, mis tõttu nad meeldivad kuuldavasti ka isahirvedele, kes neid innukalt heinasest otsivad. Ja see taime nimi jaapani keeles kõlab hirve armuhüüd, nii et ta ühtlasi seletab siin ära, mis pärast need hirved nii väga armastavad seda konkreetset taime. Nii et seda sorti täpsed loetelud ja nende loetelute sees ka mõni nimi võib tekitada suurema plahvatuse või arutelu, miks just niimoodi seda on nimetatud, millistes seostes see esineb tekstides, mida inimesed sellest ühest taimest või mingisugusest kohast või nähtusest arvavad. Nii et tõepoolest ka nende nimistuste sees ei ole tihti peale sellist väga ranget mingit ühes skeemi, mida järgitakse. Ja võib-olla, et blogikirjutajatega sarnaneb ka see, kuidas seishonagonile meeldib pilada kõik võimalike mehi,
kes noh, lärmavad, on nõmedad, joovad liiga palju, teevad igasugu lollusi ja nende aadressil on ta tihti väga kriitiline, kirjeldab erinevaid sündmusi, ma loen jällegi ühe ette ja see on huvitav selle poolest, et siin on Sei Shonagon käinud lootussuutra lugemisel. See pilt küll on Vimalakirti suutra lugemiselt, aga need üritused nägid ühtemoodi välja üsna. Välja nägid nad siis niimoodi, et enamasti loeti mingit suutrat, õpetaja vastas olulisematele küsimustele ja selgitas kirjakohti. Ja kuna budism õukonlaste jaoks 8. 9. 10. sajandil oli ikka veel selline asi, et hiinakeelsed suutrad olid väga raskesti loetavad, nendest oli keeruline aru saada, siis sellistel kohtumistel, kus siis mindi Heiani äärelinnas asuvasse mõndetesse templisse ja kuulati selgitusi suutra juurde, olid ka noh, sellised suured seltskondlikud üritused, kus käidi teine ennast näitamas. Ja Sei Shonagon 30. lõigus võtab sellise positsiooni, kus ta noh, pigem on siis nende budistlike pühendunute poolel, kes võtavad praktikat ja neid tekste väga tõsiselt ja naeruveeristab neid, kes on nagu üleliia innukad või kuidagi proovivad teistele oma seda pühendamist üleliia intensiivselt välja näidata. Ma loen siit ette. Mulle tundub sobimatu, kuidas mõned hindamatu õpetuse järele janunevad tõeliselt pühendunud, püüavad iga hinna eest esimesena jutluse saali pääseda ja võitlevad parimate kohtade pärast, aga küllap tuleneb see minu enda rikutusest. Heaks näiteks on endine kojateenistuja. Siin muidugi kõik juba teadsid tollel ajal, kellest jutt on. Viienda järgu kojateenistuja on kõlav ametinimetus, aga tegelikult peavad nad üsna palju tööd rügama ja erinevaid ülesandeid täitma. Nii et kui kiired ajad lõpuks läbi saavad, on neil tihti peale raske leida midagi mõistlikku, millega oma aega sisustada. Endine kojateenistuja sattuski jõuda ajal paar korda külastama jutlusi, mis talle sedavõrd meeldisid, et otsustas neid ka edaspidi kuulama minna. Kui suvel on väga kuum, ilmub ta vahel välja õhuke puuvillane alusrüü kuuealt selgelt näha ning õrn lillades ja sinakas hallides toonides puhpüksid veidi jalgealt kotti vajunud. Oma ametniku lakmütsi külge on ta kinnitanud pajuoksas sildi, millel on kirjutatud keelu aeg. See peab kõigile selgelt märku andma, et kuigi ta ei tohiks väljumispiirangu tõttu täna siin viibida, on ta täiesti kindel, et budistliku õpetuse kuulamisest omandatud hüved tühistavad kõik muud võimalikud halvad mõjud. Ta käitub nagu olukorra peremees, jutustab pikalt askeetidest õpetajatega ja hoolitseb isegi naiste vankrite paigutamise eest. Vankrid oli tihti nii palju, et seal tekis parkimisprobleem. Kui üritusel juhtub osalema mõni inimene paleest, keda ta ammu näinud pole, löövate silmad uudisimus särama. Ta istub silmapilk tema kõrvale, et pikemalt vestelda ja noogutab innukalt kaaslase iga sõna peale. Kui too ütleb midagi naljakat, lööb ta lehviku suure kaarega lahti ja varjab naermise ajal oma suu. Kahekesi veeretavad nad sõrmede vahel luksuslikke kristallidest palvehelmeid, lasevad vilaval pilgul sinna tänna rannata ja arutlevad lõputult selle üle, kelle vanker on kiitust väärt ja kelle oma mitte. Nii et väga me võime ette kujutada tegelikult samasugust seeni võib-olla, ma ei tea, kas tänapäeval kuskil jõuludajal kirikus, kus riigimehed on kõik istunud esiridades, et nad kindlasti sattuks kaameras nagu hea nurgalt telepilti sellel ajal, kui nad väga mõtliku ilmega kuulavad seda jutlust. Aga siis samal ajal, kui kaamera just nende peale ei ole keeratud, siis arutavad selle üle, et kumb on parem, kas see BMW, Jeep või mingisugune muu automark. Ja üldse, kes mis autoga kiriku ette tuli. Et umbes mingi selline olukord, mida tõenäoliselt ka siis tänapäeval võib-olla mõni blogikirjutaja, noh, võib-olla siis kuskil kriitiliselt kirjeldaks seda sündmust, et võt, käisin seal, kohal olid need, ja võt, tema käitus nii ja teine inimene jälle naa. Ja nagu te tähele panite, alati isegi nii positiivsete kui ka negatiivsete tähelepanekute puhul pööratakse siis selle tegelase riietusele kirjeldamisele, et kuidas punasele vaibale ilmuti, sellele pööratakse alati tähelepanu ja siin oli etteheide see, et värvitoonid olid kõik õiged.
aga need puhkpüksid, mis on seal sellised ümarad, langevad kingade peale. Need olid kuidagi ära tallatud ilmselt juba sinna kingade alla natukene liiga palju ja tundusid kuidagi välja veeninud ja veidi lohakad. Ja loomulikult see piirangu aja märk selle püstise õukondlase mütsi küljes ei tundunud ka väga lumma seis Oonagoni jaoks. Nii et aga samas siis ei piirdu seis Oonagon ainult teiste kritiseerimisega, et tekstis on ka pildi juurde et kui ta tuli õukonda, oli ta esialgu väga ebakindel, sest et tegelikult ta oli enamus aega veetnud maakondades ja seda uhket pealinna elu ei olnud väga näinud, nii et võrreldes ise ennast teiste õukondlastega ta tundus endale väga kohmakas ja saamatu, seda ta ka selles tekstis nendes päevikulikes lõikudes kirjeldab. Ja siin kohal ongi siis huvitav tähele panna, kuidas nii Seis Oonagon kui ka Murasaki Shikibu tegelikult on maavalitsejate tütred. Jaapani keeles selle klassi nimi on Zuryo. Ja maavalitsejad olid siis enamasti sellised mehed, kes olid enamasti väga head kirjanikud. Näiteks Seis Oonagoni isa Kiyohara no Motosuke oli ka tuntud luuletaja. Fujiwara no Teeka pani ta oma antoloogiasse, ta oli ka 36 luulepühakulka arvatud, nii et oma ajast üks paremaid luuletajaid. Aga tema põhiline õukondlik amet oli seotud siis nende maakonna valitsejate positsioonidega, mis tõttud olid Zuryo klassis. Ja Seis Oonagon see tõttu kasvas üles siis palju vabamas õhkkonnas, et kui ma ennist ütlesin, et naistel üldjuhul Hiina klassikud ei õpetatud, Hiina keelt ei õpetatud, siis tegelikult nii Seis Oonagon kui Murasaki Shikibu mõlemad seal maakonnas said oma vendade kõrvalt tegelikult neid samu asju õppida, said sama hariduse, mis mehed, sest et kedagi ei olnud vaatamas, kui nad neid tunde pealt kuulasid. Nad võisid lugeda tekste, mida muidu pealinnas elavatele õuedaamidele tihti lugeda ei antud. Nii et kindlasti siis nende Zuryode või maakonna valitsejate tütrete haridustase oli palju kõrgem, nii et kui tihti, ma ei tea, meil räägitakse alustavalt, öeldakse maakas kellegi kohta, siis Heioni olukorras oli tihti nii, et maakad olid just need naiste rahvast hulgas, kes oli palju lugenud ja haritud. Aga mis neil puudu oli see, et nad ei tunnud õukonna etiketti, sest Heioni palee elu oli väga täpselt reglementeeritud, väga kindle etiketti järgi toimusid kõik protseduurid, söömised, rituaalid ja kõik muu. Ja selles osas siis Seis Oonagon esialgu tundis ennast ilmselt väga ebakindlalt. Ja kuidas, millise vormi see tema ebakindlus võtab tekstis? Siin on, me ju ei tea, milline Seis Oonagon tegelikult välja nägi. Me ei tea ka tema selle päritolu kohta ühteist teame, aga me ei tea väga selgelt, millised tollel ajal portreesid joonistati naistest aru arve, kui joonistati, nii nagu sellel varasemal pildilgi oli näha, need näod olid enamasti ühesugused, nii et pigem pandi rõhku riietusele ja juustele kui näo eripäradena. Aga nüüd siin selles valguses see Peter Greenaway filmist pärit kujuti, siis väga selgelt näha ei ole, aga see on üks viis kujutada ette Nord Sea Shonagoni, nii nagu ta keisri õukonnas elas ja oma tekste kirjutas. Ja võrdväärne, ma arvan, kõikide teiste viisidega teda kujutada. Et see võib olla siis silmes sellel ajal, kui te kuulate tema enese kirjeldust. Äh,
ennist oli meil lõik, kuidas sealt Kurama templist see Tadanobu ei jõua kohe tagasi. Ta hoiatas kirjas, et ta tuleb veidi hiljem ja nüüd, kui ta kohale jõuab, ta on tohutult kaunis. Niisugune ideaalne mees ja seda kirjeldatakse nii. Keskpealik Tadanobu ilmuski kogu oma toreduses välja. Ta kandis luksuslikus siidist lummavat kirsikarva rüüd, mille valge pealiskülje kumasid läbi kanga pahupoole punakad toonid. See mõjus sõnul seletamatult kaunilt. Jalas olid tal tumelillad puhpüksid, millel ilutsesid laiali pillatud sinivihmaõisi kujutavad tikandid. Varrukate punetavad siseküljed ja sädelevaks töödeldud siidikangas tundusid lausa helendavat. Rüü alt paissid mitmed kenasti sobitatud valked ja õrnlillad alusrüüd. Ta istus verandal, üks jalg hooletult üle serva ja kallutas end just kui muu seas kardinale lähemale. See vaatepilt mõjus erakordselt, nagu seen mõnelt kaunilt maalilt või tuntud jutustusest. Mumetsubo ees õitsesid ploomid. Mumetsubo on üks hoonetest. Lääneküljel valged ja idaküljel punased, mille kroonlehed hakkasid vaikselt pudenema ja liuglesid imekaunit läbi õhu. Mõtlesin, kui tore oleks teiste naistega jagada selle päikeselise ja rahuliku päeva ilu, mis tol hetkel minu ees laiali laotus. Selle vaatepildi juures oli ainult üks puudus. Naine, kes end kardinate vahel varjas, oleks võinud olla süsimustade vabalt üle õlgade langevate juustega veri noor neiu, kes verandal viibiva mehe sõnadele heliseva häälega leidlikult vastaks. Mitte selline eakas naine, kelle krussis kiharad pole enam tema enda omad ega püsi kuidagi ühtlaselt sirged ja kes kannab leinatõttu vaevu aimatava tooniga hiirhalli ülarüüd ning igavaid omavahel sobimatute värvikombinatsioonidega alusrüüsid. Kuna kes rinnad polnud kohal, lubas naine lisaks kõigele endale argisemat rõivakomplekti ega kinnitanud isegi oma rüükülge pikka formaalset sabaseelikut. Kõik see lõhkus paraku vaatepildi ilu. et siin on huvitav see, eks ju, kuidas see on fokaliseeritud väljas poolt. Et see Shonagon näeb ennast korraga tegelasena selles monogataris, mida naised teinedesel ette loovad, sest Tadanobu, kes tema juurde tuli, oli just kui tegelane romantilises loos, mees, kes külastab oma kallimat. Ja ta juba asetabki selle kaamera nii-öelda väljas poole, kus Tadanobut kirjeldatakse tegelasena loos ja nüüd ta ise sattub ka selle kaamera ette ja osutub täiesti sobimatuks kogu selles vaatepildis või selles seenis, mida lavastatakse. Seda sorti vaatepildi nihkumist on muidugi see Shonagonil palju ja see on väga huvitav, kuidas ta väljas poolt ennast sellise sobimatu tegelasena kirjeldab. Ja siin on muidugi küsimus ka selles iluideaalis, et siin öeldakse, et ta on vana, kui ma nüüd õigesti mäletan, selle lõigu ajal ta vist oli 25-aastane, nii et tõesti vanur. Kui arvestada seda, et kui keisrinna Teeshi ja keiser Itsijo abiellusid, siis Teeshi oli 14 ja Itsijo 11 ja me loeme tõlkesteks ju, et keiser ja keisrinna, tegelikult lapsed, 14-aastane, 11-aastane inimene. Ja siis see laps keiser kujutage ette, kuidas ta 11-aastasena viib läbi neid suuri troonisaalis rituaale ja kõike muud. Nii et, loomulikult selles kontekstis 25-aastane naine tundus juba vana romantilise loo tegelane, võiks ikka olla 15-16 sellel ajal, niisugune veri noor, ilus. Ja nagu ennem nägime slaididelt, need pikad juuksed, mis siis looklevad mööda maad nii kaugele kui võimalik, need juuksed olid ainus, mida mehed tegelikult naises tihti peale nägid, kuna kardin eraldas naisi mehe vaateväljast. Need olid siis isegi samas ruumis olles enamasti varjatud, aga see varuka, pikk varrukas või juuksed võisid ikkagi siis selle kardina alt või siis vankri kardinate vahelt kuskilt välja rippuda ja siis nende varruka värvitoonide ja juuste pikkuse ja tooni, ühesõnaga milline must toon, kõik on ju mustad, aga väga palju tehti vahet ilmselt sellest, kui läikivad ja millise tooniga nad olid. Nende põhjal siis mehed tegid tavaliselt järeldusi selle kohta, millise naisega tegu on.
Nii et seisoonagan siin ütleb, et tema krussis kiharad pole enam tema enda omad, millest on siis näha, et tal on juukse pikendused, mida tollel ajal kasutati. Paljudest keskaegsetest lugudest me näiteks teame, et kui 12. sajandil need hirmsed sõjad tabasid heianit, siis röövlid näiteks tihti lõikasid naiste juukseid, sest neid oli juukse pikendusteks võimalik kalli raha, noh, laipade pea pealt, et neid oli võimalik juukse pikendusteks kalli raha eest maha müüa. Et mitmed poolt on näha, et juuksed olid väga hinnalised ja kui enda juuksed ei olnud pikad, siis tuli need juuksed endale kusagilt osta või hankida. Nii et siit midagi, aga ma arvan, ikkagi selle põhjal ei ole võimalik seda päris Seishonaguni endale ette kujutada, kuna ta kindlasti kirjeldab ennast koledamana siin ja kas ta juuksed need olid ka nii lühikesed ja nii krussis, nagu siin on kirjeldatud. Nii, aga peaksid olema sirged ja pikad. Ja loomulikult ka tema rüü ei ole nii formaalne ja nii kaunis. Nüüd meie jaoks tolleaegne naise ideaal, mis Seishonaguni teksti ja ka Murasaki Shikibu Genji loo põhjal on mõningate kirjelduste põhjal ka tuvastatav, on väga kummaline, et naine pidi ikkagi olema selline varjulaadne olend, keda noh, peaaegu selline kehatu, efemeerne ja seetõttu siis tema nägu võis olla ka pigem valge või sinakas. Siin on noo teatri mask, tüüpiline noore naise mask, mis on siis sellise heiani ilu ideaali järgi tehtud, kus nägu on üleni valge. Kulmud on ära raseeritud ja kõrgemale joonistatud. See komme võeti üle Hiinast ja üks väga tänapäeva inimese jaoks kummaline võte oli haguro, hammaste mustaks tegemine. Siit pealt on ka näha, et tal on punaste ulte vahelt paistavad süsimustad hambad. Ja neid süsimusti hambaid teeti äärmiselt ilusaks, nii et kui naine naeratas, siis hambaid nagu polekski. Ja noh, palju on oletatud sellele, miks see nii on. Võibolla on osaliselt süüdi see, et tollel ajal inimestel ju kitpusid hambad ka ju välja kukkuma ja meditsiin ei olnud nii hea nagu meil. Et siis võibolla kui kõik mustaks teha, siis ei ole näha, kui mõni hammas puhud on. Võibolla oli see põhjus. Aga näiteks Tanisaki Junichiro, üks moodne Jaapani kirjanik, kellel on, kes armastab samaaegselt nii 20. sajandi alguse Ameerika filminäitleja, et kui neid vanu heiani ajastu naisi, tahaks neist vist kokku panna sellise ideaalnaise, kellel on lumivalge nägu, aga süsimustad hambad. Et see lumivalge nägu ja valge nahk üleüldse on siis midagi sellist, mida tegelikult heiani perioodist alates on peetud iluideaaliks. See ei ole tulnud ainult lääne mõjul ja selle saavutamiseks siis puuderdati ennast või hoiduti väljas käimas. Nii et see on alati siis staatuse märk, kui inimene suudab valget nahka hoida, kuna seal heianis on ju päike üsna terav. Õues väljas töötavad inimesed, neil ikkagi nahk tõmbub tõmmuks ja see oli tohutu luksus siis liikuda ringi niimoodi, et sa päikest kunagi ei saa ja nahk püsib pidevalt valgena. Nii et aristokraadi tunnus oli see valge nahk ja mustad lambad. Igal juhul tuli vältida siis sellist määrdunud tõmmut muljet. Ja juttu oli siin ka sabaseelikust või ma ei oska seda eesti keeles hästi tõlkida, aga kimono on mitmekihiline, selles tagumises osas on veel sellised looklevad, taha looklevad pikad osad, mis eraldi sõlmiti vöö külge. Ja see pikk looklev osa, siis te näete siin, need on nüüd Kyoto muuseumis nukkude põhjal taastatud keisrinna siseringi noh, selline õhkond, nii nagu ta tolle ajal võis valitseda, kui kõik on siis sellises täies paraadrõivas. Ja siit on kenasti näha, et need mustad juuksed looklevad koos selle pika seelikuga või selle tagumise osaga, nagu üks selline suur lainetav liikumine.
ja harmoneeruvad ka nende kardinate otsast rippuvate siiludega. Nii et tegelikult nad siis oma sellises keskkonnas väga hästi harmoniseerusid selle siseruumiga. Ja need siseruumid ise, lükandseinte ja sirmidega eraldatud siseruumid, on tegelikult üsna intiimsed ja väikesed, nagu te siin pildi pealt ka näete, et kui me räägime õukonnast, siis tihti peale lääne eeskujudel tekib meil mingisugune ettekujutus väga kõledatest suurtest ruumidest. Tegelikult Jaapanis need ruumid oma roomettide ja lükandseinadega olid üsna hubased. Ja ja naiste rahvad pidid siis oma riietust ja välimust sobitama pidevalt ka selle keskkonnaga, milles nad viibisid. Siin on näha, kuidas mängitakse kood, siseaed, kardinad on üles tõstetud, mis näitab, et lähedal ei ole sellised inimesi, kelle pilku peaks kartma või ennast varjama. Ja niimoodi siis võidi aega veeta. Aga nüüd kõige selle taustal, kus siis kirjeldatakse elegantseid mehi ja tohutult kaunist õukonda ja hurjutatakse siis neid mehi, kes ei ole piisavalt stiilsed või ei oska ennast üleval pidada nii nagu vaja, on tegelikult ka väga keeruline poliitiline olukord. Tegelikult Jaapanis Heiani perioodil valitses Fujiwara klann ja selle Fujiwara suguvõsa põhiline võimu enesekäes hoidmise võte oli see, et nad panid oma tütreid tulevastele võimalikele keisritele mehele ja niimoodi siis säilitasid pidevalt kontrolli selle tulevase printsi üle, kellest sai siis edaspidi keiser ja nii püsis siis võim kogu aeg ühe perekonna sees. Et seda on nimetatud ka seksuaalpoliitikaks, et tuleb jälgida alati, kus su tütar käib või et panna ta võimalikult soodsalt mehele. Ja siin selle slaidi peal te näete, kuidas tegelikult siis padjamärkmetes kirjeldatakse keiser Ichijo'd, nagu ma ütlesin, abiellumise ajal Teishiga oli kõigest 11-aastane, Teishi oli 14-aastane ja Teishi on Mitsitaka tütar. Ja siin Fujiwara on Omitsinaga tütar. Ja teised siis konkureerivad Shoshi. Mitsinaga läheb siia, eks ju, Shoshi ja Teishi. Ja ka Shoshi abiellub mingil hetkel Ichijoga, näete, siin on topeltjoonega märgitud. Mitsinagaliin, Mitsitakaliin, mõlemad jooksevad välja ühe keisri juurde. Ja nüüd tekiski selline olukord, kus siis tegelikult oli kaks õukonda, kaks keisrinnat. Ühe tiitel oli Tsugu, Teishi oli Tsugu ja teise tiitel oli Kogo, et neid lahus hoida. Aga sisuliselt mõlemal oli üsna võrdne staatus, sest Mitsitaka ja Mitsinaga olid oma mõjuvõimult üsna võrdsed vendadena. Ja tekis siis selline rivaalitsemine, et kumbat liini pidi nüüd see keisrivõim tulevikus ikkagi edasi liigub. Ja kui nüüd Seishonagon räägib keisrinnast, siis ta räägib tegelikult Teishi õukonnast. Ja Shoshi õukonna juures oli Murasaki Shikibu, kes kirjutas Genji-loo. Et nad olid tegelikult rivaalitsevad. Mõlemad siis tiirlesid selle ühe õnnetu keisri ümber ja kaks salongi, kahe erineva keisrinnaga, kus oli oma kultuurielu ja oma selline esteetika ja nad püüdsid vist üsna teadlikult, nad tundsid teineteist Murasaki Shikibu ja Seishonagon, nad püüdsid üsna teadlikult erineda teineteisest. Aga õige pea siis tekis selline olukord, et Teishi jääb kehvemasse positsiooni, kuna 995. aastal Mitsitaka sureb pärast paarikuist haigust, siis asevalitsejaks saab esialgu tema vend Mitsikane, aga tema sureb ka 7 aastat hiljem epideemia tagajärjel ja Mitsinaga tegelikult pääseb siis võimule päriselt, muutub selleks ainukeseks meheks, kes kontrollib
kogu õukonna kõiki ettevõtmisi. Ja tema on arvatavasti siis ka selle särava prints Genji prototüüp, keda Murasaki Shikibu kirjeldab, kuna see Murasaki Shikibu Shoshi õukond pidi siis oma patrooni, noh, kõige säravama meestegelasena oma tekstis ka kajastama. Aga noh, siin pildi peal te näete selline ümarapeskne jõukas mees, kes siis tõusis võimule ja kelle valitsus oli nii muljetavaldav, et sellest on Jaapanis lausa mitu teksti kirjutatud. Eega Monogatari ja Ookagami, kaks ajaloolise sisuga teksti kirjeldavad Fujiwara tõusu, Fujiwara no Mitsunaga tõusu võimule. Ja nüüd võiks mõelda, et Teishi vend Koretsika oleks võinud olla see, kes Teishit edasi kaitseb ja siis see Shonagoni käsi oleks ka hästi edasi käinud. Aga tekkis selline intsident, et Koretsika oli kuskilt kuulnud, et erukeiser Kazan proovib tema naist üle lüüa. Ja siis nad läksid vendadega kahekesi seda erukeiser Kazanit kiusama niimoodi, et nad olid kuskilt võpsikus tema suhtes paar vibunoolt lendu lasknud. Üks nool oli lennanud erukeiser Kazani varrukast läbi vihinal. Ja seejärel siis need mõlemad Teishi vennad saadetakse eksiili, üks Tsukushisse ja teine Izualale. No, ennist rääkisin ka, et maakondadesse minek pealunast eemale, kas või maavalitsejaks, oli juba teatud mõttes eksiili saatmine, sest see tähendas, et need inimesed ei saanud enam olla selle võimu keskme juures või kontrollida seda mingil määral. Nii et tegelikult siis tekib selline olukord, kus Teishi jääb kehvemasse positsiooni ja kuigi ta sünnitab ka printsi, siis tegelikult tema liini pidi see võim edasi liigu ja siis Shoshi pääseb võimule. Ja selles kontekstis on palju inimesed küsinud, et on väga huvitav see, et see Shonagon ei räägi nendest traagilistest sündmustest mitte midagi nendest päeviku lõikudes ja millest see tuleb. Ja see on nüüd isenesest huvitav küsimus, sest et tolleaegne budistlik retoorika oleks tegelikult pakkunud võimalus Sei Shonagonile rääkida sellest, kuidas kõik on püsitu, kõrged peavad langema, võim kaob, kõik sära tuhmub kunagi. Aga ta ei kasuta seda sorti lähenemist üleüldse. Üks põhjus, miks ta seda ilmselt ei kasuta, on see, et see on täpselt see, mida Murasaki Shikibu teeb Genji loos. Et ta räägib sellest, kuidas särav prints Genji tõuseb võimule, aga tema ümber need naised, keda ta armastavad, surevad, kõik kaob ja Murasaki Shikibu teos on täis sellist nukruse esteetikat. Jaapani keeles siis nimetatakse seda sõnaga avare või mononavare, ehk asjade piiritu nukrus. Ja nukrus avaldub siis selles, et kõik kaob, et ma vaatan kas või mingisugust roossetavat teekannu ja mõtlen, et miski siin maailmas ei püsi. Täpselt niimoodi Genji loos Murasaki Shikibu sellise muutuva ja püsituna ka kirjeldab. Ja siis on see ajalikus seal tekstis hoopis teissuguse laenguga. Sellele avarele vastandub Sei Shonagon hoopis teissuguse esteetikaga, mis on rajatud tal tihti korduvale sõnale okashi, et mingid asjad on toredad, võiks seda tõlkida. Tegelikult sellele okashile mingit ühest tõlkevastet ei ole. Meredith McKinney vist oma viimases tõlkes kasutab üle paarikümne erineva variandi okashi tõlkimises, kuna ta esineb ka väga tihedalt, kordust ei peeta nagu halvaks stilistiliseks võtteks Seiani perioodil. Et mingi asja on okashi, see on ka okashi, see on ka okashi ja loomulikult meie peame tõlkes seda kuidagi varieerima. Ei saa panna lihtsalt, see on ka tore, see on ka tore, see on ka tore või saaks, ma ei tea. Aga üldiselt lääne tõlgetes varieeritakse siis nii, et tore, meeldiv, lummav, suurepärane, kaunis võibolla isegi. Ja et see okashi on selline sõna, mis tähendab igasugu selliseid sähvatavaid nagu aha-elamusi, ja ühtlesi ka
mingisuguseid väga meeldivaid, lummavaid, toredaid asju, mis võivad elus ette tulla. Nii et igal juhul palju positiivsem kui avare ja tundub isegi vastanduvad mingil määral sellele avarele. Ja kuidas see välja näeb, on siis nii, et noh, see kõige kuulsam Seishonagoni esimene lõik, kus ta räägib aastaaegadest. Kehadel koidik, väheaval valgeneb, mägede piirjooned muutuvad üha selgemaks ja taevas hõljuvad lillakad õhkõrnad pilved riibud. Suvel, öö, täiskuu ilu ei vaja mingit selgitust, kuid pimedus on samuti võluv. Tore on vaadata, kuidas jaanimardikad lendavad suurte parvedena sinna tänna, aga ka see, kuidas üks või kaks põrnikat õrnalt hõõguma süttivad, on ära ütlemata liigutav. Kui vihma sajab, on väga mõnus. Sügisel õhtu hämarus. Õhtupäikese kiirtes oleks mägede nõlvad just kui lähemale nihkunud ning nukker on vaadata, kuidas varesed otsivad 3, 4 ja 2, 3 kaupa ringi lennates endale ööseks ulualust. Mis siis seal rääkida haneparvedest, mis kaugenedes üha väiksemaks ja väiksemaks muutuvad. Kui päike on loojunud, muutub kõrvukanduv tuulemüha ja putukate sirin erakordselt lummavaks. Seda pole vaja öeldagi. Talvel varahommik. Kui lund sajab, siis on loomulikult tore. Lumivalge härmatis on samuti võluv. Tõeline talvehommiku tunne võib tekkida ka siis, kui lundega härmatist pole, aga on erakordselt külm ning ärgates tehakse kiirustades tuli üles ja kantakse ühest toast teise kuumi söetükke. Kui lõuna kätte jõuab, läheb väheval soojemaks, tuli söönõus kustub ja sööd kattuvad valk ja tuhakihiga, mis on äärmiselt ebameeldiv. Nii et mingi asi on võluv ja tore, on kogu aeg okassi, näiteks lumi on okassi, eks ju. Aga see, kuidas sööd selle halli kihiga kanduvad, mis on lumele väga lähedane ja tegelikult ka mingi valge, selline pebretav asi, see on barossi, ehk siis halb või ebameeldiv. Ja niimoodi nad siis kogu aeg kuidagi vastanduses on need toredad ja ebameeldivad asjad. Ja rõhk on esteetikal, mingi nukruse meeleoluse mononaavare on siin ka tegelikult olemas, need varesed, kes endale kodu otsivad ja kõik muu. Aga tegelikult neid aega kirjutatakse niimoodi, et nad on just kui sellised täiuslikud oleviku hetked. See hetk hommikul, kui ma ärkan üles just praegu ja näen, et lumi on õues. Ei ole nagu selline mineviku vaatav ega tuleviku vaatav, vaid see okassi esteetika on rõhutab just nagu käesolevat hetke, kui mingi asi minu ees just parajasti avaneb kihvtina või lahedana. Ja seda muidugi siis need, kes peavad Seishonagoni blogikirjutajaks, on palju kasutanud. Üks moodne jaapanikeelne tõlge näiteks tõlgib Seishonagoni kui sellist tänapäeva gümnaasiumi õpilast, nagu noort tütarlast, kelle jaoks kõik on lahe ja kift. Ja siis moodsasse jaapanikeeld ongi siis tõlgitud niimoodi, et noh, mechakuchaomoshiroi, mingi asja on täiega lahe või ilgelt kift. Et mingi selline paotus on selles kookassis sees, et täiega lahe, nii lahe on, kui hommikul ärkad üles ja noh, siuke asi on. Et see tundub olevat see emotsioon, noh, selline esialgne emotsioon, noore naise selline aha-elamus, aga sealt on ta laienenud siis paljudele muudele asjadele. Ja selle taga, selle okassi taga on see halb tegelikkus, mida ei mainita või millest ei räägita päriselt. Nii et kui me vaatame, siis ühes uurimuses oli välja toodud, et see sama Michitaka surm, millest oli juttu, kus Teishi kaotab oma positsiooni, hirmsed asjad tegelikult juhtuvad, kajastub Seishonagonis niimoodi, et asjad lähevad järjest naljakamaks ja toredamaks. Enne Michitaka surma kirjutatud lõikudes esineb okassi 46 korda, pärast Michitaka surma 77 korda. Arv kahekordistub, kõik läheb veel naljakamaks. Sõna varau naerma, enne Michitaka surma kirjutatud lõigud 33 korda esineb tegusõna naerma, pärast Michitaka surma 84 korda. Just kui peaaegu, et 2-3 kordistub sõna naerma erinevates olukordades, kes sinna naerab, me kõik naerame. Nii et mida hirmsamaks läheb olukord, seda rohkem Seishonagoni tekstis naerdakse, selgub sellise, see oli Haraoka Fumiko uurimus, kus olid need sõnad täpselt kõik kokku loetud. Nii et selgelt siis see naer on siin tegelikult sellise vabastava
vabastava toimega ja selles kontekstis tuuakse siis välja tihti see, kuidas kui Teesi oli rase ja ootas last ja tal ei olnud kusagile minna, sest noh, isakaitse oli kadunud, vennad olid ka kadunud ja ta pidi minema tolleaegse, siis tal ei olnud sünnitama kusagile minna ja ta läks ühe õukondlase narimasa koju, mis oli siis tegelikult üsna trööstitu ja väga kurb sündmus. Siis seda see šoonakon kajastab ka üsna kelmikalt. Need jõuavad narimasa häärberisse ja kõigepealt siis esimene mulje on väga halb, kuna peremees on idapoolse pääsu, kust kaudu käis rinnaseisse läks, on ehitanud korralikuks neljasambaliseks väravaks niimoodi, et see sükkene suurem kandetool käis rinnaga mahub sealt kenasti läbi. Aga õuedaamide kinnised vankrid veeti kohale põhjapoolse värava kaudu ja kuna need olid kindlad, et nii nagu ikka, need pargitakse kohe sinna maja kõrvale, nii et nad pääsevad salaja otse maja sisse, siis kohale jõudes selgus, et nii üldsegi ei ole. Värav oli sõidukite jaoks liiga kitsas ja ukseni viivale teele, mis oli pealegi veel porine. Rulliti laiali roomatid, et nad saaks vankritest välja astuda ja siis ennast määrimata kohale kõndida oma uhkes riietuses. Ja siis nad näevad, kui nad seal niimoodi väljas valge käes kõnnivad need naised, kes on harjunud ainult siseruumides viibima, kuidas erinevad ülikud ja õukondlased kogunevad valveposti juurde ja näevad, kuidas nad siis seal porises ukerdavad ja liiguvad sinna majja. Ja see oli nende jaoks tohutult šokeeriv ettevõtmine, nii et see šoonakon, kes oli tuntud siis terava keele poolest, võtab narimasa kohe ette, hakkab teda seal mõnitama, ütleb, et kuidas sa nüüd siukeses majas elad, väravadki oska korralikult ehitada. Ja tegelikult sellele narimasale vist hakkab see Seishonagoni selline terav iseloom väga meeldima. Ja tekstis on öeldud siis niimoodi õhtu kohta. Õhtu kaab kätte ja Seishonagon räägib. Peatusin noorte õuedaamidega samas ruumis. Olime päevasündmustest nii kurnatud, et jäime magama nii pea, kui peapatja puudutas. Äkitselt kostis majaperemehe kummalised kähe ja erutatud hääl, mis muud kui korrutas, kas võib siseneda, kas võib siseneda. Äkitselt ärkasime üles ja nägime, kuidas eraldus kardina taga kumas läidetud õlilamp. Sosistava narimasa piirjooned, kes oli lükandust umbes 5 sunnijagu, ehk siis niisuguse ühe kämblajagu paotanud, paistis selgelt kätte. See oli väga naljakas. Ja ma panin teile selle nalja väljendamiseks ja kohe ühe tänapäevase manga. Ega tänapäeval neid tekste jaapanlased, eriti noored, loevad tihti manga formaadis. Siin te näete narimasa nägu lükanduste vahelt paistmas. Ütleb, kas ma tohin sisse tulla, kas ma tohin sisse tulla. Öösel muidugi meeskülastajad käisid, üldjuhul koputasid ja vahel tõepoolest kõttesid, kas ma tohin siseneda. Aga teised õuedaamid siis... Peremees, kes endale tavaliselt selliseid romantilisi seiklusi ei lubanud, sai ilmselt julgus sellest, et käis rinna tema majas ööbis ja andis oma tunnetele vabavoli, mõtlesin ma endamisi. Ja kogu olukord muutus veelgi koomilisemaks. Ja sõnaga tekkisid mingid tunded Seishonagoni vastu. Äratasin enda kõrval magavad inimesed üles. Vaadake, meil on ebatavaline külaline. Teised õuedaamid tõssid pea, et sissepääsu nõudvat meest uurida ja puhkesid kogu südamest naerma. Kes siis niimoodi kõigi nähes oma tundeid avaldav? Ei, te saate täiesti valesti aru, vastas kohkunud narimasa. Tulin lihtsalt majaperemehena selle värava asjus nõu pidama. Me rääkisime ju värava laiendamisest, aga lükanduste laiali tõmbamisest juttu polnud, ütlesin mina. Ja just sellest ma tahtsingi rääkida. Tohin ma sisse tulla, korrutas ta edasi. Ei, see oleks liiga hirmus. Mitte mingil juhul, naelsid teised naised. Oo, teie hulgas on ka noori neide, ütles narimasa nende hääli kuuldes. Sulges kähku ukse ja lahkus, aga tüdrukute naer ei tahtnud kuidagi vaibuda.
Nii et noh, Narimasa ei tea ilmselgelt, kuidas käituda selle romantilise kangelasena nendes lugudes, mida naised teinede selle räägivad. Tuleb lihtsalt mürtsti, teeb uksed lahti, ütleb, kas ma tohin sisse tulla. Ja seisoonaga on siin ütlebki, et minu meelest ei tohiks mees, kes on juba ukse avanud, enam sisenemiseks luba küsida. Ta peaks lihtsalt kohe sisse astuma ja asi tehtud. Ja nüüd ta siis ütleb seisoonakon, et järgmisel hommikul kantsin kogu loogeis rinnal ette. Ma pole varem kuulnud, et ta niimoodi käituks. Küllab sundis teda selleks eelmise õhtu sütitav vestlus. Mul on temast isegi natuke kahju. Mida ta pidi küll tundma, kui teda nii karmilt paika panite? Naeris ta sellest kuuldes. Nii et käis rinna jälle naerab ja kõik õuedaamid naeravad selle õnnetu Narimasa ümber üle. Ja hiljem tehakse Narimasa üle veel sellist nalja, et Narimasa ei oska riietusesemeid õigesti nimetada, siis ta ei tea, kuidas neid kandikuid ja aluseid, mida käis rinnale toiduserveerimiseks kasutatakse nimetada ja kasutab mingit murde sõna või slängist pärit sõna. Ütleb umbes nii, et kas ma peaksin kasutama tillemaid kandikuid ja siis kõik naeravad selle peale. Ja täpselt samal ajal on tegelikult ju see olukord, kus käis rinna on kaotanud võimu, kogu see õuedaamide seltskonnad ei tea, mis neist edasi saab, aga ometi on see naer. Seishonagon on seal just kui siis selline peaaegu narrilaadne tegelane, kes on nende teravate märkustega see, kes alati selle naeru käima tõmbab ja neid koomilise olukordi üksteise järel tekitab. Ja seda ongi muidugi ka uurijad tähele pannud ja öelnud, et Seishonagon noh, mingis mõttes meenutab sellist keskaegset kojanarri, nii nagu temast räägib, nii nagu sellest räägib näiteks Bahtin. Ja sest Mihail Bahtin on uurinud naerurolli keskaegses Euroopa kultuuris ja öelnud, et noh, naer Euroopa kultuuris vastandub selgelt sellisele igavikulisuse ja muutumatuse ideele. Et naerdakse välja kõik ajaväline ja püsiv ja naer rõhutab muutumist ja on pigem suunatud tulevikku. Ja nüüd, kui me mõtleme Jaapani kultuuri peale, siis seal paistab, et olukord on tegelikult vastupidine, et see ametlik budistlik kultuur tegelikult just nimelt rõhutab kõikide asjade püsitust ja muutumist. Ja selles valguses siis see teatav püsimus või selline olevikuline pilt, mida Seishonagon manab, vastandub oma naeruga tegelikult just sellele püsitusele, sellele püsituse maailmale, millest Murasaki Shikibu nii palju kirjutas. Ja avare või see meelenukruse püsitus on nii siis mingisugune ametlik esteetika, et meid juhib teatud saatus ja ettemääratus ja Seishonagoni naer on ise selline teatav noh, nagu trots kõikide selliste seaduste vastu, et ta tahaks just kui muuta seda olevikku mingiks igavesti kestvaks hetkeks ja sellest annab tunnistust ka see, et väga paljud tekstikatked Seishonagonis on pigem oleviku vormis kirjutatud. Isegi mineviku meenutused manatakse uuesti olevikus pidevalt silme ette. Nii et tegelikult siis võib-olla, et võib niimoodi mõelda, et see naer ja see okashi ja see, et mida keerulisemaks naiste elu läheb, seda rohkem seda naeru Seishonagoni raamatus on märk sellest, et selle naeru läbi proovitakse oma hirmust üle saada. Ja see hirm, nagu Bahtin ütleb keskaegse inimese jaoks, hirmu võitmine on väga oluline. Naer on hirmu võitmine, seda tajuti mitte ainult võiduna müstilise kartuse, jumala kartuse või vägevate loodusjõudude eest tuntud hirmu üle, vaid eelkõige võiduna moraalse hirmu üle, mis aheldas rõhus ja tuimestas inimese teadust. Hirmu üle kõige ees, mis oli püha ja keelatud, mana ja tabu, jumaliku ja inimliku võimu, autoritaarsete käskude ja keeldude, surma ja hauataguse, kätte tasumise, põrgu ees, kõige ees, mis on hirmsam kui maa. Ja kuigi see on kristliku kultuuri kontekstis kirjutatud, siis tegelikult Seishonagon elas samuti ajastul, kus
neid lootussuutra loenguid, millest me täna rääkisime, ja Vimalakirti suutra loenguid käidi kuulamas selleks, et ümber sündida paradiisis puhtal maal, ületada oma surmahilm ja mitte langeda põrgusse. Siin paremal pool te näete tolleaegseid põrgupilte, kus erinevaid põrgusfääre kujutati väga dramaatiliselt. Nii et mingis mõttes on see naer siis mess selle Mitsinaga võimu vastu ja tema õukonna vastu, aga teisest küljest on see ka lihtsalt üks viis ületada hirm ja kõige selle tundmatu ja teadmatu ees, mis eriti naisterahvaid ootas sünnitushetkel, siin see sama narima seal koju minek, teisi hakkab sünnitama, tolleaegse Jaapani naise jaoks oli väga tihti seotud see ettevõtmine, noh, ikkagi surmahirmuga, sest et sünnitused võisid kujuneda väga kiiresti, väga raskeks. Ja peale selle arvati, ja see kajastub ka padjamärkmetest mitmes kohas, et sünnitamisel võib seestuda mõni kurivaim inimese kehasse. Selle jaoks siis oli kohale kutsutud mägiaskeedid, kes pidid erinevate loitsudega neid kurivaime välja ajama. Ja kogu selleks keeruliseks olukorraks valmistudes Seishonagon ei kirjuta mitte sellist teksti, kus ta väljendaks nii võimukaotusega seotud hirmu või sünnitusega seotud hirme, mis naistel olid, vaid vastupidi, ta naerab kõikide nende hirmude peale. Ja näha on, et õukonnas tekitatakse salongis pidevalt sellised olukordi, mis võimaldaksid sellest murest ja hirmust üle saada. Ma olen vist oma aja täpselt täis rääkinud. Ma ei tea, kas on aega, aga küsimusteks ma loodan, et teil on küsimusi. Selle keisri teenistuses oli vist umbes 1000-2000 inimese ümber, aga see sisering oli palju väiksem. Ja no, Heian linn tervikuna oli kõrghetkel oli 200,000 inimest, aga siis see suletud linn, kus siis olid erinevad riigiametnid, ja see keisri enda loss, sinna pääses sisse palju väiksem seltskond. Ja tihtipeale neil siis olid ka selles samas linnas sellised suuremad häärberid, kus nad oma väikeseid õukondi pidasid, näiteks Fujivarade kolmanda põik tänava häärber nägi välja omaette palee, mis tegelikult pidi kehastama sellist maapealset väikest paradiisi, kuhu lihtsurelikul asja ei ole. Nii et kui me loeme neid tekste, siis on näha, et neid salonge olid mitmesuguseid, et Fujivaradel oli endil oma väikene seltskond ja Fujivarana Mitsinaga näiteks oleks võinud teesi ka võtta enda juurde sellel ajal, kui see sünnitus olnud, aga täiesti rõhutatult ei taha seda teha, sest ta eelistab ju Shoshi liini. Nii et loomulikult on tegu väga väikese seltskonnaga ja seda on muuses ka Jaapani kirjanduses, või tähendab Jaapani kirjanduse uurijad on rõhutanud, et need säilinud tekstid tollest perioodist kirjeldavad ju sisuliselt väga väikese seltskonna elu ikkagi ja meil on väga vähe tekste, mis kirjeldaks seda, mis ülejäänud Jaapanis toimus. Et võib jääda mulje, et jaapanlaste elu selline oligi, samas kui tegelikult ju tegu on tõesti välja valitutega. Ja parema ettekujutuse sellest, milline oli elu väljaspool Heianit, saab tegelikult budistlike munkade üleskirjutustest, kes siis käisid jutlustamas erinevates Jaapani regioonides, korjasid pärimuslugusid ja mingid kohalike lugusid, et neid oma jutustes kasutada. Ja nendes lugudes tegelikult on siis kirjeldatud ka mõiki muid ühiskonnakihte. Siin Seishonagon ikkagi võimu inimesi isegi ka mainib väga aupaklikult, kirjeldab neid enamasti väga positiivselt ja alamate inimeste suhtes ollakse enamasti väga kriitiline.
Kenji loos näiteks Kenji läheb eksiili sumasse ja räägib, kuidas ta isegi ei saa aru, mida need inimesed räägivad. Et see kõlab nagu lindude laul või mingi häälitsemine tema jaoks. Loomulikult nad kõnelesid jaapani keelt, aga ilmselt noh, mingi kohalik murre ja kõnekeel, mis siis tolleaegsele õukondlasele oli võib-olla täiesti arusaamatu. Ja see on vist kogu selle 1000 leheküljelise teose peale üks ainukene lõik, kus räägitakse, kus korraks ilmuvad kalurid sumas tegelikult elavad inimesed. Muul ajal Kenji suhtleb nende samade inimestega, kes on pealinnas temaga sinna maakonda kaasa tulnud. Nii et isegi sellisel juhul, kui toimub väljasõit, üleskirjutus sellest väljasõidust ikkagi kirjeldab ainult õukondlast omavahelisi vestlusi, aga mitte näiteks kokkupuuteid kohalikega nii tihti. Ja. Aga kas siis antud juhul see padjaraamat või see blogiraamat, et kas ta, kas ta on ka žandriliselt, ütleme, kuidagi nagu, kuidas ta nagu dialogeerib tollaste, ütleme, juba nagu stabiliseerunud žandritega, et kas ta kas seal tekib ka mingi niisugune Et see on midagi niisugust nagu uus algus või midagi täiesti, mis paneb alusele mingisugusele traditsioonile, et kas ta sellimul ka ühtemine, et niimoodi žandriliselt poliseerib. Ma hakkasin mõtlema siin rubatuuride peale, seal on väga, väga selged žandrid ja võib-olla on ka seal, noh, seal on võib ka tekkida mingisugune, ma ei tea, võib-olla, Tundub, et noh, sellel hetkel see proosa on nii alguses tegelikult jaapanikeelne proosa, et ta tundub olevat selline kompav teos, et see Shonagon katsetab noh, igasuguste kirjutamisviisidega. See sama päevikulik selline oma elulooline kirjutusviis, mis oli naiste päevikute julgas juba välja noh, mingi välja kujunenud žanr, mille esimese näite küll kirjutas mees, Kino Tsurayuki, kes kirjutas osa päeviku eeskujuks tegelikult siis naistele, kuidas võiks jaapani keeles päevikut kirjutada. Ja naised võtsid selle žanriga üle. Nii et ma ütleks, et see päevikulikud osad on üsna sellised standardsed, aga mis on huvitav, on just see, et tekivad need kohad, kus ta muutub ise tegelaseks ja see päevikulikus või oma eluloolisus hakkab üle minema fiktsionaalseks ja me ei saa enam tihti nagu aru, kas see olukord on kõik välja mõeldud, Või on tegu ikkagi isiklike märkmetega, mis enam vähem on noh, faktiliselt korrektselt üles kirjutatud, et seal on mitmed lõigud, mis noh, lähevad üle sellisele kujutletud seenidele. Ja siis ka need väga humoorikad või naljakad olukorrad, noh, tihti me ei tea, kas need päriselt toimusid, või on see mingisugune fantaasia, kuidas me võiksime olla kõik mure. Äkki nad tegelikult kõik ju notsid, sest olukord oli morn ja Teishi seisund oli väga kehv, kui nad seal Narimasa kodus näiteks käisid. Ja siis see võibki olla teatav selline poolfiktsionaalne kujutlus, kuidas nad ikkagi säravad, vaatamata kõikidele raskustele. Ja selle naeruga trotsivad kogu seda Michinaga tiiba ja kõike seda, mis saatus neile kätte on mänginud. Nii et see tundub nagu olevat selline, noh, mingi teadlikus, et kirjandusel on mingi selline vägi, noh, kuidagi lahendada seda kriisi või kuidagi mingis mõttes
lunastada, eks ju, kui kasutada meie traditsioonist pärit sõna. Lunastada kõik need keerulises olukorras olevad õuedaamid. Ja muidugi on võis olla lihtsalt see, et see võistlus kahe salongi vahel oli selline ka, et mingil juhul ei tahetud ennast näidata kehvas valguses, et meil oleme ikka kõige paremad, meil läheb alati kõik hästi. See on seal muidugi ka tuntav. Aga jah, žandri mõttes, nagu ma ennist ütlesin, selle suihitsu või pintslile järgnede žandriga on üldse keeruline probleem, et ta on väga laiali valguv ja selline kaootiline žandr algusest peale olnud. Ja tundub, et sinna alla saab kõik paigutada, mis nagu väga hästi kuskile mõjal alle ei taha sobida. Et see mingid sellised sarnasused on ja kindlasti olemas. Ja no ma ei ole ise veel jõudnud ka seda Bahtini kaudu niimoodi väga põhjalikult läbi mõelda, aga ma olen hakanud mõtlema, sest noh, tänapäeva jaapani keeles sookashi tähendab lihtsalt naljakas. Ja seisho nagu nii ajalda tähendusvarjundid on terve hulk, eks ju, et kuni sellest, et mingi asi on meeldiv, tore, liigutav isegi mingil määral, noh, selles mõttes liigutav, et läheb korda mingi asi sulle. Siis võiks öelda, et see, võib-olla nagu mingisugus liiges mõttes, nagu üks asja, et kuidas see kirjandus nagu selle ruumondikuga suhestub, millised on muidugi suhestub, eks ole, et kas see nagu tingib ka vastavad käitumist selles mõttes, et kas see rituaalid, noh, tingivad seda käitumist. Ja no siin ongi see olukord, et see naer ise juba kuulub privaatsesse sfääri. Avalikul üritusel naerda ei tohtinud ja ma just ennem lugesin ette ühe lõigu ka sellest mehest, kes koja ülemast, kes vaatamata liikumispiirangule ikkagi läks sinna lootussuutele lugemisele ja siis seal edvistas teistega, naeris mingi nalja üle ja siis varjas lehvikuga oma suu, et tegelikult seal üritusel ka ei oleks olnud naerda kohane, et naer on ikkagi mingi selline asi, mida tuli kontrollida, aga oma vahel, nagu õuedaamid oma vahel, selles privaatses sfääris võis naerda ja naer oli mingis mõttes siis see relv selle meeste võimu vastu, eks see subversiivne, ma naeran need mehed välja ja selles mõttes ta on see, et ta on nagu noh, mehed suruvad, kogu sinu saatus sõltub nendest võimukatest meestest selles heian jõukonnas, mida nemad otsustavad. Ühegi nõupidamise juures naised ei viibinud, nad kuulsid ainult kuulujutte ja korraga nad saavad teada, et vat, nüüd on selline lugu, et see troon pirtsab järgmiseks keisriks, teie olete kõik siirduge koju tagasi ja selles ohus elades, eks ju see nii-öelda naiste võim väljendus vist selles, et natukene irvitada nende meeste üle, pöörata need olukorrad naljaks ja see tuleb see Sei Shonagoni teoses nagu kõige eredamalt esine. No just, et ma ei läheks nii kaugele, et ma Sei Shonagoni selleks kojanarriks nimeteks, kuigi Jaapani uurijad on seda teinud Bahtini kontekstis öelnud, et Sei Shonagon teesi salongis mingis mõttes oli nagu noh, narri funktsioonis, et tema ülesanne miks ta oli sinna võetud andeka naisen, oli leida neid momente ülesse, kus see vaimukus öelda kõiki naerma panna. Tal oli ikka teatavad õigused, mida teiste ei olnud. Just, tal oli õigus otse välja öelda ja selles narimase intsidendis tema on just see, kes ütleb, et kuule mees, sul pole õiget väravadki siin majas. Et ta võib mehele otse öelda niimoodi, näitab seda, et salongis oli tolle antud see mandaat olla selles rollis, kes ütleb kõik need asjad otse välja. Ja seda kultuuris, kus otse ütlemist muidu ei harrastatud. Seda ta teeb ja just sellisena ta nagu mõju üllatavalt moodsalt ka, eks ju, et aga väga ebatavaline oma aja kontekstis. Aga see on ka nii, kui teistel periodidel on ka olnud niisugune kuskil ruumondades selline motiiv, mis me sa mõtled? No
tundub, et see ventiil ikkagi niivõrd kuivõrd see õukond sellisel kujul kestis, oligi kogu aeg see sama kirjandus naiste jaoks, et nad võisid kirjutada üsna teravaid vastuseid meestele, kirjavahetusmeestega, mis toimus alati selles 31-silbilise vaka vormis. Mees kirjutab ühe luuletuse, mina kirjutan vastu teise luuletuse. See on olnud kunagi alati see subversiivne strateegia, et kui naine kirjutab paremaid luuletusi kui mehe, siis mehe jäävad häbisse. Ja see ei Shonagoni kardeti ka muuses sellepärast, et kui sa kirjutad talle kirja, ta võib vastata niimoodi, et sa ei oska enam edasi järgmist kirja kirjutada. Üks intsident selline on kirjeldatud, kus terve see kõrgema järgu õukondlaste seltskond oli öö läbi üleval ja nad mõtlesid, kuidas see Shonagoni kirjale vastata ja ei suutnudki vastata. Sest nad ei suutnud järgmist rida kirjutada sellele luuletusele, mida tema oli sinna kirja pannud. Neil ei tundu ühtegi head mõtet pähe. Ja pärast seda nad hakkasid teda tema luuletuse järgi kirjutama, nimetama rohuonniks. Nii et kuna rohuonn oli see fraas tema luuletuses, siis küsis, et kas rohuonn on siin või seal. Ja see Shonagoni mure oli nüüd see, et teda hakatakse nii koleda nimega kutsuma. Et see ei lähe mitte. Rohust on, ei taha mitte ükski naine olla, ütles ta. See ei ole kuigi atraktiivne. Ja jällegi terav märkus, et mehed kutsuvad nii, aga see nimi on täiesti kohatu. Nii et selline väga otsekohene ja näha on just see, et selles luule kirjutamises või osavalt kirjades vastamine oli üks kõige võimsam relv, mis naisel võis tegelikult olla tollel perioodil, mille kaudu ta sai kehtestada ennast. Ja pärast seda Shonagoni instituuti, kus keegi ei osanud talle vastata kirjas, tema vend tuli tema juurde ja ütles, et õõrus käsi, kuule, et nüüd meil läheb väga hästi, sest see oli otseselt seotud õukondliku karjääriga. See on umbes niimoodi, nagu sa oleksid kirjutanud tänapäeva mõistes siis mingi hitloo kuskile, et vara ja õukus järgneb sellele, kes selle loo kirjutab. Tolle lähe täpselt samamoodi hea luuletuse kirjutamine või hea tekstiga maha saamine tähendas seda, et tervet perekonda edutati ja nad paissid kõik palju paremas valguses. Ja tegelikult jah, selles kirjanduses oli palju väge sees ja seda ka kasutati. Veel? Ei. Siis ma tõlen, aitäh!